va le foutre à toi. Et ça s'embrasse, et ça se rembrasse. Profitez-en, ça va pas durer. Chérie, Ouais. pourquoi tu me dis jamais que tu m'aimes? Et pourquoi tu crois pas au Père Noël? Moi, parce que c'est pas vrai. Eh ben pour moi c'est pareil. Ça se prétend chanteur et ça chante en P-Black. Pas en P-Black, en playback. Non mais c'est pareil, hein, playback machin truc là, c'est pas du direct. Regarde le mouvement des lèvres, hein. Ça va pas avec le son. Tiens, qu'est-ce que je disais? Mais c'est normal. C'est pour faire des économies. J'ai lu ça dans une revue spécialisée. Mais oui, comme ça, ils ont pas besoin d'engager des musiciens. C'est pourtant pas compliqué, quoi, tiens. Moi, je vais te le faire en prime team, comme ils disent, hein. Et en direct. Quoi, ma gueule? Qu'est-ce que c'est, ma gueule? Hein? Entre nous, chérie, tu t'en sortirais peut-être mieux en prenant quelques cours de chant en plus. Ouais. Toi, tu t'en sortirais peut-être un peu mieux avec un lifting de plus.